Tini Agust talni Chichuko Shalmari Krak Salo. Chinong Moslispur constituency ni bising khopjangnai amchio Bubagra Bir Bikram Kishor Maniko Bahadur ni Filsara Chisni Asimani Shal Ruksawi Ranirbazar Thana Jirania Fire Service Station rogo thagai BUBAGRAni Mangpli Bagilaikha Chamung Bagilaikha Chinong Moslispur YTF Block Committee Salo BUBAGRAni Asimani Shal Ruksawi Sharik Jorabo Dal Bidal Thangmung Rogbo Muthungkha Hambai, Sungjoto Siwa, Tini 117, Sini Bubagra Bir Bikramni, Achaima Bad Anniversary, Achaima Salna Palai no Sung Tini Mojuluspur White Tape Nengai Sung Kabama activities Yagonazak, Abaikana Sung Sini Mojuluspuro, Je BC GP Tomani, Jotono BC GP Wise Sung Kacha Cricket Tournament Songzak, Tabo Sengi Tongo. Abang ni log je semua buat sini hab Bubagra dagi mahikeno seng di porogo sini tabai activities tongo seng ni school ni serai rong seng khata kolom bagnai abang ya gula seng thana sini oro Mojulus pune area wo je thana tongmani Jirania PS tai Ranirbazar PS wo seng thanai aro sini police rok bai seng pia samung rok share khailainai abo mun borong seng borom rok yapalainai aba ke sini Jirania hospital wo seng thanai sini Jirania hospital sini je oro Sakhamyangai najak tongnai rokno sung borok no kisa samung bagnan hanai sung yapri nalaijak. Obo ngake sung tini Mojulus punenge sini oro pochim bojala bisiwo sung omo cricket tournament khai tongo ngke aboni yagulo sung tini sarigo sini oro panda tongnai saringni chaitao sung oro pochim bojala bisiwo no sung sini je Mojuluspur area ni joto bisi rokno tui sung oro kaisa block level kaisa panda tongnai ngke sung oro buri rokno Berong ni program khela rok khairnai abon yagulo sung srai rokno mani rok bagjanai nge khata kolom rok bagjanai abo hai panda sung yago nalaijak sini Mojuluspuro total tongo 6ta bisi nge ekta GP duta GP tongo abon yago kaisa GP phaikya nge total 7ta team nai sini he sung abo sung tini jeto local khailema jotono janjani area wo joto jaga no khailai tongo sung je sakani level hoite je dagi ja tomani janjani area o khaidine abaikar sung sini oro local hisabe sung khalai tonglai ni je local sob manja kana sini oro tongo emne sini YTF sini block committee rok tongo angke sini loge sini subjonal chairman tongo sini oro je local subjonal side teacher subjonal ni sini borom grang chairman tongo aboni agulo sini je sikla sini Bubagrani sengrak tok sung jotono